Oru piny me yubo yub matin me miniwa kare me ribbe ki lwak i yamo. Amoto wun ducu ma wutye ka winyowa i redio pa tin. Apwoyo tutwal. Cwinya yom me bedo kwedwu tin. Apwoyo. Abicako ki boti cut. Pol lapeny ma bicito boti pe bor cwak ki mukene ma myero ocit bene bot ladit Council Walter Okil Ladwar. Ento wek acak ki boti. Ladit Ambassador, In ingeyo Chief Justice Alphonse Owiny Dolo pi mwaki dong makato pyere ki wiye, ma en pud pe odoko gin ma kilwongo ni national figure ma Uganda kulu dong ngeye. Anga ma obedo Dolo ma onongo pud tye latin awobi matidi ma pud oputo aputa ki i Acholi kany? Anga ma en obedo en ki dong jami ango ma en obedo ka timone? Kit personal quality ango muweko en kombeddi dong kiwore i wi lobo kulu calo latela ma tye ki ngec tutwalle i kom cik. Apwoyo tutwal Ladit Felix. Wek acaki ki kit ladit ciga moi, pien kite aye nywalo jami mukene mapol. Kit ngatti moni aye nywalo tic pa ngatti enoni. Ci ma peya wacito i tic ma en otiyo wek ka acak mere ki En anga? Kite anga? Ciga moi obedo latin mewa, latin paco, wod luo, oluma ma mewa. Ci koni abiwaco pingo walwongo en ni oluma, pien Acholi pe lwongo dano ducu ni oluma. Ngat ma gilwongo ni oluma nongo otiyo tic mapek. Tic ma pire tek ma ogudo kwo pa dano i yo mapek en aye kilwongo ni oluma. Ci ciga moi tye olumawa. Mukwongo, ciga moi dano ma Lacwec omine mot me ryeko. Ryek. Kwiri, Kwiri man me paco ma kinywali kwede anywala ki ma in ipwonyo ki i wang oo, en tye ki meno mupong ma ol i rup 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 rup. Ka dong lacen ocito omedo iye ngec ma inongo ki i ot kwan ki i kilac, ma bene ki i gine i kwan pa muno, En obedo dano maryek dok maryek nicakke ki akwe i Patong, ocito kwede i King's College Buddo, ocito kwede Nabumali, ocito kwede Makerere. Ci dong mukwongo ni en obedo dano makwiri, dano maryek, dano ma kimine mot-ti enoni. Eyo. Me aryo, me aryo, ciga moi maro dano. En dano pa dano. Ah, tyen mapol ka dano dong gucito ka mabor gunongo rwom ma tye malo, gwok gukwano gucito wa i univaciti ki makato, kingi cako bedo mabobor ki dano me nino ducu. Aa, pe tye kumeno bot ciga moi. Ciga moi wa ceng tin wa diki en dano pa dano. Ka ineno ma nongo watye i kin paco wa i caro matut wa i dye lum, kit ma en tero kwede lutedero, kit ma gin bene gibedo agonya me bino bote, me mote, me boko lok kwede. En dano pa dano, en maro dano, en lawat. Me adek, me adek kit ma pud atye ka loko lok kom kite ni, pol kare bene ka dano dong okwano, ka dano ocito i rwom ma malo, ci bor piny moni bedo i kin ngat enoni ki ngec me tekwaro. Gingeyo ci dong gingeyo dong yere yere pe dong gingeyo matut tutwal. Aa, pe tye kumeno bot ciga moi. Ciga moi ka irwatte kwede i ngecce me tekwaro, i tic mere me tekwaro, itamo ni pe oweko pa to nicakke ma kinywale. Pe oweko pa to kulu. Ngecce tye matut wang it enoni en mato ki iye nino ducu. Iwinyo i lokke, Iwinyo ka tye ka tito tekwaro pa Acholi ki me Uganda ki Africa, ah, ineno i were, ah, meno mot madit ma en tye kwede ni i kin ludito ma mewa, jo manok adada ma gitye ki ngec ni wat i kin en ki tekwaro ma en oa iye. Atamo en lubo kor Bishop Ochola keken. Gin aryo-ni ka gubedo i ot gin aryo-ni gin giboko lok i kingi, wan mukene watye i tenge. Eh, wan mukene watye i tenge. Eh, gin mukene ma amyero awac ma mako Cigamoi, ineno pol dano bene ka gucito i gang kwan, kwangi gik i ot kilac. Ento mege kwanne omedde wa ceng tin wa diki. Muno waco ni well read, well informed. Koni tye ka loko lok kom history, koni tye ka loko lok kom civilization nyo tekwaro pa lobo mapat pat, tye ka loko lok kom gin mo keken. Tye ki ngec matut ma tyen lokke ni en dano ma kwanne omedde i nge ot kilac tye ka medde wa ceng tin. Nge jami madwong, nge jami madwong, pe jami manok keken, nge jami madwong. Ki dong wek awac kuman ni, en obedo dano ma rwomme ki ryekone ki kwirine ocwalo en wa malo kuca pien macalo Chief Justice en tye i kin jo adek ma gin aye giryebbe i wi lobo me Uganda. Gin aye ka gilwongo ni luloc, gin aye luloc kikome me Uganda. Jo mukene luo. Ento gin adek-ki, President, Speaker ki Chief Justice gin luloc me Uganda. Ah? Ento en obedo i kin jo manok ma o i rwom i eno-ni ci pwodi neno ni paco ma aa ki iye tye nining, ngeya gang kuca tye nining, dyekal tye nining. En aye oweko kede ma en pud tye i kom, en opoto i bar i lok me roco paco. Oweko wateno kwot kwede macalo co-chairs nyo lucung dwar me roco paco. Jo manok keken aye gitimo meno. Ma wuneno kede ma en tye i kom, yute bino. Wan okwede ki lutela mukene me roco paco ma i kine en jo ma inenogi ka ene-ni. Wacito walimo ker me Acholi aye pyeradek ma en bino kikome pe cwalo lawange wa i dye lum wa i caro kunnu. Eh, man pe gin ma waneno kare ducu ni ngat-ti tye malo kuca tye ka telo Uganda ento bene wiye pe owil paco ma en eweko i ngeye. Dok bene en pe neno ni tela erwom i ca ki timo gin mo pi paco yokke. Pe giyokke. In itwero bedo latela i rwom aryo-ni weng. Ci en obedo dano ma onyutti wa lanen ni twere me bedo malo ento bene me miyo kony paco, me miyo tela paco. Ki dong mere, wek awac mere me agikki kuman ni, ciga mo i en neno ma pol kare wan watye kwede, pien ingeyo wan watye ki cen moni, cen me apokapoka. Apokapoka, waneno dano ci watuko cimo toke cut. Aa ca-ni en dok a ki i cere-ni ca. Ca-ni gin dok kaka munyo. Ca-ni en dok kono lego kwene. Ca-ni en dok tye i te bolo munyo me wibye. Meno kit ka cen ma tye i komwa eno. Ento bot ciga moi, wa moc neno macalo meno peke i kome. Me poko kin dano, man kono lego kwica, man kono tye i te bolo me nup, kono me NRM, kono me kwene, man kono dog kaka mene. Pe! En neno dano weng ni acel, kono jo me Uganda, kono jo me Afrika, onyo ki paco kany. Ci magi tye i kin gin ma muno lwongo ni personal qualities nyo kit ngatti moni. Ma en gin kit ngatti enoni aye cito ci lungo tic ma en tiyo. En aye weko tic ma en tiyo-ni bino kit ma bino kwede. Ci magi atamo jami mogo ma atamo ni myero anywaki mere wiye wiye kono atwero cito iye matut. Eh, ma tyen lokke ni dano ni en ma tin wamiyo pwoc pire ni pe dano me nino ducu, man dano me wel ma pe wacce. Wan komwa gum ni kinywalo en botwa ni watwero cung ma wiwa tek me waco ni Man en latin paco, ma eni ni wod paco, man wod luo. Ee, omyero wawac ki awaka madit dok ki tek wic. Apwoyo. Cut.